Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée, et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier, et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. Je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. אז כבר ביבי אמר אתמול שהולכים לסדר לנו חיישנים, צ'יפים. אנחנו נערכים לאפשרות שלפני שימצא החיסון נקבל גל שני. זה אומר רוטינות או טכנולוגיות שלא הפעלנו עד היום, טכנולוגיות מקובלות לפי החוק שאנחנו נפעיל אותן. למשל חיישנים, שיהיה על כל אחד, כל אדם, כל ילד, אני רוצה את זה קודם כל לגבי הילדים. ולילדים. ישימו קודם לילדים ואחר כך למבוגרים, זהו, יתכנתו אותנו ונהיה עבדים ומשועבדים לכולם. לא יאומן, זהו ביבי, שאמרתי לכם, שהוא מספר שם ב-CFR. And at the moment, in most parts of the world, due to lockdown, most of the transmission that's actually happening in many countries now is happening in the household, at family level. In some senses, transmission has been taken off the streets and pushed back into family units. Now we need to go and look in families to find those people who may be sick and remove them and isolate them in a safe and dignified manner. אז הנה תתכוננו, רוצים לקחת לכם את הילדים כמו שהפרידו ילדים בקום המדינת התימנים ומרוקאים ואחרים, מכרו אותם ועשו מה שרוצים איתם. המלכה הזאת המטונפת של בריטניה אומרת במפורש, היה לנו כבר פעם בעבר ככה, וזה יפרידו את הילדים מההורים לתקופת מה, ואחר כך יחזרו לחיק המשפחה, היא כבר מדברת על זה. Many will feel a painful sense of separation from their loved ones. But now as then, we know deep down that it is the right thing to do. וזה היה כל כך חשוב לה שהתחילה הקורונה להגיד לנו את מה שהם תכננו בעצם, שהולכים להפריד את הילדים והכל, אבל זה טוב, זה לטובה והכל. היה ביי, תוכנית סתנית. I'm speaking to you at what I know is an increasingly challenging time. A time of disruption in the life of our country. It reminds me of the very first broadcast I made in 1940, helped by my sister. We as children spoke from here at Windsor to children who had been evacuated from their homes and sent away for their own safety. Today, once again, many will feel a painful sense of separation from their loved ones. But now as then, we know deep down that it is the right thing to do. While we have faced challenges before, this one is different. This time we join with all nations across the globe in a common endeavor. We should take comfort that while we may have more still to endure, better days will return. We will be with our friends again. We will be with our families again. We will meet again. מדברים במפורש, זה מה שהולכים לעשות, להפריד את הילדים מההורים, לעשות צ'יפים והכל, יחדירו את הכל וישלטו על האנשים לגמרי. אבל ייתכן שהנגיף יתפרץ מחדש בגל שני, ואולי אף בצורה חמורה יותר. אנחנו חייבים להיות מוכנים לכך. אנחנו נהיה מוכנים לכך בשורה של צעדים, אני לא אפרט אותם כרגע. אנחנו עוסקים בזה מעבר לשאלה של פתיחת המשק מחדש, פתיחת המדינה מחדש בשגרת קורונה. אנחנו נערכים לאפשרות שלפני שימצא החיסון נקבל גל שני. כל האוכלוסייה על פי חוק תחוסן על ידך בלי לשאול אותם, ואם לא יהיו צפויים למעצר. אבל לא יכולים להגיד לאדם יש זכות על גופו והוא לא מוכן לשים צ'יפ, והמדינה לא תקבע לו אם הוא ישים צ'יפ או לא, אם הוא יעשה חיסון או לא. זה אתה כבר לא יכול לשאול. למה? כי הם עשו כבר מחקרים וידעו שיהיה את הקורונה כמו שעבר, ניבא
המתכנן ניבא ביל גייטס מראש, הכין את החיסונים, ימכור 8 מיליארד חיסונים, יעשה את הכסף, יחסן, יכניס צ'יפים, ישתלט על העולם עם כל החבר'ה שלו, וביבי אחראי פה על מדינת ישראל, בקטנה, סדר עולמי חדש, חייבים סדר עולמי חדש. מנהיגי המדינות הנאורות הבינו שזוהי שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש. תסביר לנו, מה זה סדר עולמי חדש, אתה אומר? על מי? בזכות מה? תסביר לנו. אתם נתינים עם צ'יפים. למשל חיישנים. שיהיה על כל אחד, כל אדם, כל ילד, אני רוצה את זה קודם כל לגבי הילדים, שיהיה מין חיישן כזה שמזהיר כמו מכונית. כמו מכונית, אתה מתקרב אליה יותר מדי, היא עושה לך רעש. באזר כזה. היזהרו, פיקחו עיניכם ויהיו ערנים. ולא פחות חשוב, אנחנו רוצים לעזור לכם בלי בירוקרטיה מיותרת. ביבי, פליטת פה להגיד במקום רוצים, רוצחים. או במקום רוצחים להגיד רוצים. מה מקורה? ובכן, יש מושג שנקרא טעות פרודיאנית. פליטה פרודיאנית או פליטת פה פרודיאנית היא שגיאה בפעולה, דיבור או זיכרון אנושי שנגרמת על ידי הלא מודע. לרוב השגיאה נראית מהצד כמקרית יוצאת דופן, מוזרה ושטותית, אך יש לה משמעות עמוקה יותר. לכן, בשימוש היומיומי, משמעות הטעות הפרודיאנית היא של פליטת פה שלפעמים חושפת את הכוונה או המשמעות האמיתית של הדובר, או של דברים שכבר דיבר בהם ונפלטו לו. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Produisez donc du fruit digne de la repentance, et ne prétendez pas dire en vous-même « Nous avons Abraham pour père », car je vous déclare que de ces pierres-ci, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Il a son vent à la main, il nettoiera son aire, et il amassera son blé dans le grenier, mais il brûlera la paille dans un feu qui ne s'éteint point. Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Car il n'y a rien de caché qui ne doive être découvert, ni de secret qui ne doivent être connus. Ce que je vous dis dans les ténèbres, dites-le en plein jour. Et ce qui vous est dit à l'oreille, prêchez-le sur les toits. Celui qui conservera sa vie la perdra, et celui qui perdra sa vie à cause de moi la retrouvera. Quiconque me confessera devant les hommes, je le confesserai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Mais quiconque me reniera devant les hommes, je le renierai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où la teigne et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. Mais amassez-vous des trésors dans le ciel, où la teigne et la rouille ne détruisent point, et où les voleurs ne percent ni ne dérobent. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Voici ma mère et mes frères. Car quiconque fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux, celui-là est mon frère, et ma sœur, et ma mère. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi, et celui qui n'assemble pas avec moi disperse. Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lirez sur la terre sera lié dans les cieux, et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. Celui qui tombera sur cette pierre s'y brisera, et celui sur qui elle tombera sera écrasé. Mais quiconque veut être grand parmi vous, qu'il soit votre serviteur, et quiconque veut être le premier parmi vous, qu'il soit votre esclave. Donne à celui qui te demande, et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Vous avez appris qu'il a été dit « Tu aimeras ton prochain
et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, et il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense méritez-vous? Les publicains aussi, n'agissent-ils pas de même? Et si vous saluez seulement vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Les païens aussi, n'agissent-ils pas de même? Soyez donc parfaits, comme votre Père céleste est parfait. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. C'est en vain qu'il m'honore en enseignant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. Toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera déracinée. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Toutes les tribus de la terre se lamenteront et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Je vous le dis en vérité, cette génération ne passera point que tout cela n'arrive. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde.